Honor i gloria na Señor, aleluya. Gloria, gloria, gloria na bo nomber santo, oh mi Dios. Recibi gloria awe nochi, oh mi Dios. Recibi tur honra, tur alabansa i tur adoracion na abo so, oh mi Dios. Danki, Señor. Gloria na bo nomber santo, oh mi Dios. Nos ta alabá bo, nos ta glorifiká bo, nos ta duna bo tur honor i tur gloria, o mi Rei. Sea halsá i sea bendishoná, o mi Dios. O Señor Santu, so boso ta digno, boso meresé tur alabansa i tur adorashon, o mi Dios. Awe nochi, Señor, nos ta presentá e live aki. Na bo, o mi Dios, nos ta pidi bo, Señor, pa kada un persona ku pasa den e live aki wòrdu toká, wòrdu transformá, wòrdu restaurá, o mi Dios. Pa kada un por risibí, o mi Dios, laga ku kada palabra ta kai den kurasonnan fértil, o mi Dios. Nos yama bo danki, nos ta gradisí bo, o mi Dios, den e poderoso nòmber di Kristu Hesus. Aleluya, aleluya, amèn i amèn. Bonochi, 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 wèlkòm riba mi kanal. Akinan kaminda nos ta bini huntu pa krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Awe nos ta kuminsá ku nos ayuno di Daniel, kaminda nos ta disidí ku nos ta bai ayuná i orashon santu pa 21 dia, kaminda nos lo buska di Dios, kaminda nos lo purba ta transformá, kambiá, kaminda nos por someté nos plannan na Dios, kaminda nos por kier ta mas serka di Dios, pasobra e Palabra ta bisa nos ku si nos buska Dios ku henter nos kurason, e mes lo permití nos hañ'é. Awenochi mi ta yama bo bon bini riba mi kanal akinan. Ami ta Vanessa i riba e kanal aki nos ta bini huntu pa krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Awenochi ta dia unu di nos ayuno di Daniel. E tópiko di awenochi tabata arepentimentu, e tópiko di dia. Pa esnan ku no sa, nos ta bini huntu tur mehinta seis or pa 21 dia for di 4 di yanüari te ku 24 di yanüari. Anto nos ta bini huntu tur dia tin un tópiko. E tópiko di awe tabata arepentimentu. Nos ta hasi orashon tokante di dje. Nos ta amplia riba e palabra. I awe nos a bini huntu akinan riba mi kanal pa atrobe nos amplia riba e palabra aki, arepentimentu. Awe nos ta bai papia tokante di un kurason kompletamente bèk na Dios. Un kurason kompletamente bèk na Dios. Amen. P'esei ora ei mi ta yama bo un bia mas bon bini riba mi kanal. Si bo ta interesá pa bo por bai Ayuno di Daniel huntu ku nos, bo por manda un mensahe pa mi i lo mi por kontestá bo ku tur informashon i asina tambe manda pa bo e link pa bo por join nos pa orashon tur meinta seis or tambe. Si no, ta atardi akinan pa 21 dia tambe lo mi bini live shete or djanochi pa nos por amplia riba e palabra di e dia. Amen. Dios bendiciona boso rica y abundantemente. Keda un rato, Dios tin un palabra pa bo awenochi tambe. Amen. Nos ta bai papia tocante di un curason cu ta bira completamente bek na Dios, tocante di arrepentimento. Esaki ta un palabra cu ta santo, pero e ta sana tambe. E no ta solamente sana, pero e ta santu. Dikon? Paso arepentí di henter bo kurason. Arepentí di henter bo kurason ta algu ku ta santu, pero e ta sana tambe. Awor, e skritura di awenochi ta Salmo 51, espeshalmente versíkulo 10. Versíkulo 10 ta bisa, Krea den mi un kurason, Dios, ku ta limpi. Hinka un spiritu nobo i fiel den mi paden. Mi ta ripití Salmo 51, 10, kaminda e ta bisa, Krea den mi un kurason, Dios, ku ta limpi. Hinka un spiritu nobo i fiel den mi paden. Awor, esaki no ta solamente un versíkulo, pero si bo skucha bon e ta un sklamashon. E ta bisa, Krea den mi un kurason, Dios, ku ta limpi. Hinka un spiritu nobo i fiel den mi paden. Anto, e ta no solamente un sklamashon, e no ta yora na pia di Hesus, e no ta yora na pia di Dios, pero e ta un orashon di un kurason ku ta realisá ku e no por drecha su mes, e no por sana su mes, e no por su so. Anto esei ta e salmo aki, Salmo 51, pasobra e salmo aki ta skibí dor di David. Anto e ta skibí na momentu ku David a peka kontra di Dios. E tabata un piká asina duru pa David ku David a bini i a bin den presensia di Dios. Awor, kiko ta toka mi di e salmo aki? E salmo aki, si mi por bisa tambe, a salma mi bida 10 aña pasá. Pasobra e ta un salmo kaminda no solamente bo ta mira ku David a peka, David a kometé un fayo, pero loke ku bo ta mira den e salmo aki ta ku David a kometé un fayo meskos ku ami por kometé un fayo, meskos ku abo por kometé un fayo. Pasobra David tabata un hòmber patras di Dios su kurason mes. E tabata buska Dios ku henter su kurason, pero el a faya. Anto kiko ta e lokual ku a toka mi di e salmo aki? E ta bisa ku David no a skonde. David no a peka, anto el a bai un otro kaminda, anto e no, el a bini bèk serka Dios. El a bini honestamente bèk den Dios su presensia. E no a skonde, el a bini ful habrí, ku un kurason habrí pa bisa, Señor, Señor, ata mi aki. Anto e no a bin bisa manera, Señor, pordona mi, òf e no a bisa manera, el a bin anto minimalisá e pikánan manera nos tin tin bia ta hasi. Nos ta hasi mane e piká no ta ta dje grandi pero nos ta nos no ta el no a minimalisá e piká. El a bini i el a bisa, Señor, mi a peka kontra di bo, kontra di bo so mi a peka, Señor. Laba mi, limpia mi, transformá mi. El a bisa, Señor, krea algu nobo den mi. Anto esei ta arepentimentu. Arepentimentu ta aseptá ku bo a faya i bai serka Dios bèk i bisa, Señor, mi no ke e kos aki mas. Kita esaki for di mi, krea den mi algu nobo, remové e lokual ku no ta bon mas. Anto no ta solamente bisa sòri ku bo boka, pero Ta repentí di kurason bini bèk kompletamente serka Dios. Manera bo ta ei, sin èksküs, sin maskarada, sin orguyo. Bini bèk manera bo ta ku bo kurason arepentí sabiendo ku ta solamente dor di bini den arepentimentu serka Dios e lo por transformá bo. Awor, mi kier bisa bo ku Señor no ta rechasá un kurason arepentí. En kambio, e Palabra ta bisa nos, Señor ta serka di esnan ku nan kurason ta kibrá. Anto Señor ta wòrdu atraé dor di un kurason arepentí. Salmo 51 ta keda siña nos ku solamente Señor no ta wòri ku sakrifisio, pero Señor ke pa nos ta arepentí, pa nos arepentí si nos faya i pa nos por bini kompletamente bèk serka dje. Awor, tin biaha nos ta, nos ke arepentí den kara di hende, nos ke hasi sakrifisio, nos ke hasi ritualnan, pero Señor no ke esei. E ta bisa nos na Salmo 51 versíkulo 17, Mi sakrifisio na Dios, mi kontrishon, un kurason kibrá i arepentí, o Dios, bo no ta despresiá. Ke men e kurason di David tabata kibrá pasobra e tabata realmente arepentí di e lokual ku el a hasi. Anto su kurason tabata kibrá no pasobra el a peka, sino paso el a peka kontra di Dios. Anto el a faya ku Dios. Esei tabata su arepentimentu, esei tabata e motibu pakiko su kurason tabata kibrá. I Señor no ta rechasá bo. En kambio, e ta atraé na un persona ku ta arepentí di kurason i ku su kurason ta kibrá. Esei ta nifiká ku abo tin ku bini honestamente serka Dios. Bo ta kansá, bo tin ku bini serka Dios. Bo tin bèrgwensa, bo ta bèrgonsá, bo tin ku bini serka Dios. Bo tin ku bini serka Dios arepentí i willing pa permití Señor kambia bo, transformá bo. Amèn. Anto Señor den su momento e ora ei lo no despresiá bo, sino e lo wòrdu atraé na bo pasobra Señor ta atraé na esnan ku ta kurason kibrá. Amèn. E ora ei, laga ku nos ta purba semper di ta arepentí, pasobra nos por faya. Señor sabi ku nos lo faya pasobra nos no ta perfekto. Nos no ta perfekto. Pero, Señor sabi tambe ku si nos arepentí di kurason, E mes lo drenta i E lo transformá nos. E mes lo drenta i lo kambia nos. E mes lo drenta i lo restaurá nos. Pasobra nos mester ta sinsero. Nos a purba hopi kos. Nos a purba riba nos mes, nos a purba distrakshon, nos a purba self care, self help, tur e tipi buki di self nan. Nos a purba asta di pordoná nos mes sin inkluí Dios. Pero nos mester sa, nos mester rekonosé ku ta solamente Dios por hasi nos liber i hasi nos liber di bèrdat. Amen. Ke men? Nos mester rekonosé ku solamente Dios por dil ku e rais di e problema. Nos tin ku realisá ku tin un problema i e problema tin un rais. Anto hopi bia e problema ta nos aktuashon, e manera ku nos ta papia, e e eskohonan ku nos ta hasi, e manera ku nos ta reakshoná. Eseinan tur ta e problema, pero e problema tin un rais. Anto e rais ta e kurason. Anto solamente Dios por bai i drecha e problema na su rais. Pasobra si bo no drecha e rais, e problema ta sigui aparesé, e ta sigui, e ta sigui wòrdu ripití den bo bida. Awor, David no a bai serka Dios i solamente bis'el, Señor, kambia mi aktitut, Señor, kambia mi manera di reakshoná, Señor, kambia mi. No, el a bai pasobra el a komprondé algu esensial. David a komprondé ku ta solamente Dios por hasi e kambio ei. Anto David a komprondé ku e kambio prinsipal mester tuma lugá den bo kurason. Pasobra ta solamente si bo kurason wòrdu kambiá, bo bida ta kambia. Pasobra kurason ta e rais. E palabra ta bisa nos, e lokual ku ta biba den bo kurason, esei ta bini pafó. E ta bini pafó den bo palabranan, e ta bini pafó den bo akshonnan. P'esei e ora ei, David a bai i a bisa, Krea den mi un kurason, Señor, ku ta limpi. Pasobra el a komprondé ku si bo kurason kambia, bo bida tambe ta kambia. Amen. Anto esei nos tin ku realisá tambe ku e mesun Dios ku a pordoná David e tempu ei ta e mesun Dios ei nos ta sirbi awe. Pasobra e Palabra ta bisa nos ku Dios ta e mesun Dios ayera, e ta e mesun Dios awe i e ta e mesun Dios pa tur eternidat. Amen. Anto e mesun Dios ei lo por bini i pordoná bo, e mesun Dios ei lo bini i lo restaurá bo, e mesun Dios ei lo bini i lo tira mesun leu ku pariba ta for di pabou, asina Señor lo tira bo transgreshonnan asina leu for di bo. Anto Señor lo renobá bo espíritu. Anto Señor lo no keda kòrda tur e kosnan i tur e bianan ku el a pordoná bo, tur e bianan ku bo a kai, tur e bianan ku bo a trompeká. No, Señor lo bini i lo renobá bo si bo arepentí di kurason. Amèn. Mi a bisa poko dianan no tin nèt, nèt nada ku abo lo por hasi ku lo kue Dios for di base. No tin nada ku lo bo hasi ku Señor lo bisa, Wow! Mi no a verwachta e koe for di Vanessa. P'esei Señor ta pordoná bo, p'esei su grasia ta renobá tur dia di nobo, pasobra e sa kiko ta bo fortalesa, e sa ki ta bo debilidat. I abo tin ku arepentí di kurason. Esei ta importante. Si bo arepentí di kurason, Señor ta bini i e ta restaurá bo, renobá bo espíritu, e ta renobá bo den nòmber di Cristo Hesus. Amèn. Asina. Ora bo ta live asina, kosnan por pasa. Señor ta bisa nos den e palabra ku e ta duna nos un bida nobo, un espíritu nobo, un kurason nobo. Anto esei nos por haña solamente si nos arepentí di kurason. Amèn. Señor, ora Señor pordoná nos, Señor no ta pordoná nos djis pa pordoná nos. Señor ta pordoná nos pasobra e ta stima nos di henter su kurason, di bèrdat, bèrdat Señor ta stima nos. Señor ta stima nos di profundidat di su kurason. I Señor kier eigenlijk pa nos wòrdu pordoná, eigenlijk pa nos wòrdu salbá, pa nos wòrdu restaurá, redimí. Pero nos tin ku arepentí. Anto mi sa ku algun di nos mester tende esaki, Señor no ta sintá wardando pa e kastigá bo. En kambio, e Palabra ta bisa nos ku Señor a manda su úniko Yu pa tur ku kere den dje no bai pèrdí, ma haña oportunidat di bida eterna. Esei ta Juan tres dieseis. Anto na dieshete e ta bisa nos, Señor no a manda su Yu den e mundu pa kondená nos, sino pa salba nos. Anto esei mi kier kòrda bo awe, ku Señor no ta sintá ta wardando pa e por pa e por pa e por kondená bo, pa e por straf bo. No, Señor ta wardando bo bini kas bèk, arepentí di un kurason arepentí pa e por pordoná bo. Pa e por habri su man i risibí bo, pa e por kambia bo, pa e por transformá bo, pa e por renobá bo. Esei Señor ta wardando. Anto abo tin ku djis realisá ku, Señor, mi a faya kontra di bo, kontra di abo so mi a faya, o mi Dios. Mi a peka kontra di bo. Anto bo tin ku bin ku un kurason arepentí anto bisa, Señor, mi tin mester di bo. Señor, mi tin mester di bo. Señor, mi no por hasi esaki mi so. Señor, mi tin mester di bo. Esei bo tin ku hasi, arepentí i bini bèk. Señor ke pa bo bini bèk. E ta sintá ta wardando bo. E Palabra ta bisa nos, Kada alma ku wòrdu salbá lo tin fiesta den shelu. Esei ta nifiká ku Señor ta sintá ta wardando bo bini su kas bèk. Bini bèk kas. Arepentí i bini bèk. Anto ora ku bo arepentí i bo kam, bo bo ke wòrdu transformá, bo bisa, Señor, mi tin mester di bo. Señor, mi no por hasi esaki sin bo. Señor ta bini i e ta topa bo kaminda bo ta. E palabra ta bisa nos ku ora lus drenta, skuridat tin ku bai, pero bo tin ku laga e lus drenta. Esei bo ta hasi ora bo bisa, Señor, mi tin mester di bo. Mi no por hasi esaki mi so. Anto si bo wak bon, Salmo 51 no ta un salmo di kondenashon, en kambio e ta kaba den restaurashon i goso. Pasobra e ta bisa, Señor, restaurá mi goso i mi salbashon. Salbá mi, debolbé mi mi legria, laga un spiritu generoso ta mi forsa. Mas aleu den e salmo e ta bisa, Señor, habri mi lepnan i mi boka lo kanta bo alabansa. Anto awe mi nos ta bisa, Mi sakrifisio na Dios, mi kontrishon, un kurason kibrá i arepentí, Dios bo no ta despresiá ke men. Señor ta sintá, ta wardando bo bini bèk kas, arepentí. Amèn. Ke men awe mi ke invitá bo pa bo bini bèk na Señor ku henter bo kurason. E Palabra ta bisa nos, si nos buska Dios ku henter nos kurason, e mes lo pèrmití nos hañ'é. Bini bèk ku un kurason arepentí. Pone e situashon na pia di Dios. Pone einan, laga lòs di dje. Bini i pidi Señor, transformá mi, limpiá mi, restaurá mi, renobá mi, o mi Dios. Anto permití Señor stima bo. Permití Señor kambia bo. Permití Señor transformá bo. Permití Señor bini i restaurá bo. Pasobra e al final di dia e libertat ku bo ta buskando, e pordon ku bo ta buskando, e transformashon ku bo ta buskando, e kambio ku bo ta buskando, bo por hañ'el solamente pa medio di e pordon di Dios i e amor di Dios. Amen. Entonces, ora ei awenochi, si mi por laga bo ku un palabra, e palabra ta bira pa bo por arepentí di kurason. Bira lomba pa e kos bieunan ei i permití Señor drenta den bo kurason. Permití Señor transformá bo, restaurá bo, kambia bo, renobá bo. Anto bin serka Señor honestamente. Señor tabata tei na e momento ku bo a peka. Señor a mira. E ta omnisciente. Tur kaminda e ta. Pero e ke pa abo bini awe i bis'ele, Señor, pordoná mi, Señor, restaurá mi, Señor, krea den mi un kurason, Dios, ku ta limpi i ku un spiritu nobo i fiel den mi paden. Pordoná mi, Señor. Anto asina pa bo por laga lòs i pa Señor por drenta i transformá bo, kambiá bo, restaurá bo, hasi bo tur lokual El a krea bo pa bo ta, pa E por hasi bo tur lokual El a yama bo pa bo ta. Awe nochi, arepentí di kurason, arepentí di bèrdat, arepentí di henter bo kurason. I permití Señor drenta i transformá bo. Arepentimentu ta e promé stap. Nos ta hasiendo ayuno di Daniel e dianan aki. Nos ta buskando Dios ku henter nos kurason. I arepentimentu ta e promé stap. Bo ta arepentí i laga lòs for di tur kos. Laga Señor mustra bo, skrudiñá bo kurason pa bo por saka tur lokual ku no ta di dje. Pa asina bo por laga los i bo por kuminsá ku un kurason limpi, un kurason puru, un kurason sinsero. Amèn. I pèrmití e ora ei Señor drenta, transformá bo, renobá bo, pa asina bo por buska Dios ku henter bo kurason e dianan aki. Skucha bo alabansa, lesa bo palabra, buska Dios. E palabra ta bisa pa si bo meditá di dia i anochi riba e buki di lei aki, lo bo tin éksito den lokualnan bo ta hasi, lo bo logra bo metanan. Anto e plannan ku Dios tin pa nos ta plannan pa nos felisidat, plannan pa prosperá nos, no pa nos desgrasia, plan pa un futuro yen di speransa. Anto awe, arepentí. E Señor ta bisa, Ni un bèrgwensa. E Palabra ta bisa nos no tin nada ku por separá nos for di e amor ku Dios a mustra nos pa medio di Kristu Hesus, su persona. P'esei awe, arepentí di henter bo kurason, bai serka Señor i bisa, Señor, mi a peka kontra di bo. Señor, mi a hasi algu kontra di bo. Señor, e kos no a bai manera mi a pens'é. Mi a purba riba mi mes, o mi Dios, anto mi no a logra. E kos a bira pió por ta. Anto bai, arepentí di henter bo kurason i permití Señor drenta den e situashon i transformá e situashon, kambia e situashon. Amen. Awenochi e ora ei nos ta ora, nos finalisá den orashon i mañan mi t'ei atrobe shetor djanochi pa asina nos por pasa riba e palabra di dia dos. Amen. Nos ta bai den orashon pa nos yama Dios danki pa e dia di awe, danki pa e oportunidat pa nos por arepentí i wòrdu transformá, wòrdu renobá, nos por risibí un spiritu nobo, un kurason nobo, den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Laga nos bai den orashon. Danki, Señor. O mi Dios, nos ta bini den bo presencia, bo palabra ta bisa nos caminda dos of mas reuni den bo nomber, einan lo bo ta, o mi Dios. Nos ta welcome bo presencia meimei di nos awenochi, o mi Dios. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki, Señor, cu nos por bini den bo presencia, o mi Dios, cu curasonnan arepenti, Señor. Nos ta yama bo danki, Señor, cu nos por sclama na bo, o mi Dios, y abo ta scucha nos oracionnan, o mi Dios. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki ku nos por invoká bo nòmber, Señor, i abo lo skucha nos orashonnan, o mi Dios. Bo Palabra ta bisa nos pa no preokupá ku nada, pero den tur sirkunstansia, trese nos petishonnan den orashon serka Dios i semper ku gradisimentu, i e pas ku ta surpasá komprondementu lo yena nos kurason i nos mente den union ku Kristu Hesus. Awenochi nos ta yama bo danki, Señor. Danki pa bo amor, o mi Dios. Danki, Señor, ku si nos bin ku un kurason arepentí, o mi Dios, abo, Señor, ta drenta, Señor, i restaurá nos, Señor. Danki ku nos por pidi un kurason limpi i puru, un espíritu limpi i puru, Señor. Bo Palabra ta bisa nos ku abo, Señor, ta proveé nos ku un kurason nobo i un espíritu nobo, o mi Dios. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki ku ora nos arepentí, o mi Dios, abo ta pordoná nos, Señor. I nos piká no ta definí nos, o mi Dios. Nos pasado no ta definí nos, o mi Dios. Pero abo ta definí nos, Señor, komo yunan di Dios, ora ku nos kere, Señor, den nos kurason i proklamá ku nos lepnan ku Cristo ta Señor. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki pa pordon di pekao, mi Dios. Danki, Señor, ku bo a manda bo úniko Yu pa tur ku kere no bai pèrdí ma haña bida eterno, o mi Dios. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki, Señor, ku nos por wòrdu pordoná, o mi Dios. Nos ta pidi bo, Señor, skrudiñá nos kurason, o mi Dios. Remové tur lokual ku no ta kuadra ku bo boluntat, o mi Dios. Remové tur lokual ku ta stroba nos, Señor, di ta tur lokual bo a yama nos pa nos ta, o mi Dios. Nos ta pidi bo pordoná nos, Señor. Pordoná nos, o mi Dios, i yuda nos pordoná esnan ku a faya kontra di nos, o mi Dios. Pasobra bo Palabra ta bisa, si bo no pordoná esnan ku a faya kontra bo, bo Tata ku ta den shelu tampoko lo pordoná bo, Señor. P'esei duna nos, Señor, un kurason ku ta mustra grasia na otronan, o mi Dios. Ku nos ta mustra kompashon na otronan, Señor. Nos por mira otronan ku e wowonan ku abo ta mira nos, o mi Dios. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki, Señor, ku nos por bini den bo presensia den tur libertat, o mi Dios. Danki, Señor, ku abo mes lo fortalesé nos, o mi Dios, pa e 21 dianan di ayuno aki, o mi Dios. Nos ta yama bo danki, Señor, ku abo, Señor, ta drenta i restaurá nos, drenta i renobá nos, drenta i kambia nos, o mi Dios. Si nos bini ku un kurason arepentí serka bo, mi Dios, nos ta yama bo danki, Señor. Nos ta yama bo danki den e poderoso nòmber di Cristo Hesus, pasobra ta di bo Reino ta tur poder i gloria den tur eternidat. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki un bia mas ku bo ta tei riba e kanal serka mi. Awe nos ta bini huntu pa nos krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Nos a bini huntu un ratu asina, pasobra e live nan aki no ta normal, esakinan ta adaptá pa motibu di ayuno di Daniel. E ora ei nos ta bini tur anochi, shete or di anochi, pa nos por toka e tópiko di dia, e palabra di dia, nos por hasi orashon i pa nos por sigui krese den nos fe. Laga ku e aña aki nos ta habri e aña buskando di Dios, permitiendo Dios drenta i transformá nos, permitiendo Dios drenta i hasi nos tur lokual El a yama nos pa nos ta. Nos ta yama bo hopi hopi danki pa a sintonisá serka nos, nos ta yama bo danki. Si bo ta interesá, manera mi a bisa awe, pa Ta den ayuno di Daniel, ta den e orashonnan di Mehinta, manda un mensahe pa mi i mi ta agregá bo na e grupo, mi ta manda tur informashon pa bo i asina bo por ayuná en kombinashon ku orashon. Pasobra kòrda si bo no ayuná i hasi orashon ta djis un diet. Ayuno i orashon ta kana huntu. E palabra ta bisa nos tin algun kos, tin algun spiritu ku ta solamente ayuno i orashon por saka. Esei ta nifiká ku ayuno en kombinashon ku orashon, buskando Dios i skucha bo alabansa, lesa bo palabra, esei ta e lokual ta e yabi pa nos por drenta e aña aki konfiando Dios ku su boluntat lo wòrdu hasí den kada un di nos su bida. Pues, un biaha mas danki. pa a sintonisá nos live awe nochi. Nos ta yama yo nos ta pidi Señor pa bendishoná bo e sobrá di e siman aki. Awe ta dia uno di 21 dia ku nos lo bini live 7'or dje anochi pa nos por krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Danki pa sintonisá. Mi ta pidi Señor bendishoná bo i mi ta topa bo mañan ku Dios ke 7'or dje anochi un biaha mas akinan riba mi kanal. Dios bendishoná bo.